dočekao 6 godina. Mama me upisala u školu. U prvi razred jako sam bistar, pametan i zgodan. Napokon sam postao velik. Iako se u školski život baš ne razumijem, napišem ponešto čitati da umijem. Ali u mojoj kući razne priče služe. Čas hrabre to spaše čemu onda služe. Objasniti sebi školu baš i ne umijem. Kako bih mogla kad ih ne razumijem. Priče kad ću mi kasniti završi svijetu. Pa u prve klupe razumijemo svijetu. Zatvorite ih tiho, tiho, tiše, jer iza tih vrata moje djetinjstvo diše.
više. Zatvorite ih tiho, tiho, tiše, jer mahnut ću rukom i nikada više.
imaš uspomenu na sve prijatelje iz vrtića.